Адыгэм идунай зыфэдэм Америкэм щыпсэурэ тилъэпкъэгъухэм тыщагъэгъозагъ. Мы къэралыгъом къыщыдгъэхьазырыгъэ къэбархэр лъытэгъэкӏуатэх. Тиблэкӏыгъэ къыдэкӏыгъо Нью-Джерси изы районэу Пассайк Каунти иполицие щылэжьэрэ адыгэ кӏалэхэм нэӏуасэ шъуафэтшӏыгъ. Тилъэпкъэгъухэм Америкэм щагъэцакӏэрэ ӏофшӏэнхэр зыфэдэхэр мызыгъэгуми къэтӏотэщт. Фирмэу Nexus Plastic Америкэм имызакъоу Къыблэ ыкӏи Европэ къэралыгъохэм ащызэлъашӏэ. Фабрикэм къыщашӏырэ целлофан къэмланэхэр ӏэкӏыбым ращырэ товар. Bags дощӏ, мо шхынхэр дэплъхьэуэ, медицинэ дэплъхьэу. Ха щыщхэр тщӏэкъым, ха батыл ар макинэ нэгъуэщӏ яӏэс. Багсхэр арас. Мыр ботлъагъу мор къыдокӏуэри, итӏанэ тӏэкӏу-тӏэкӏу рубытокри багат тощӏ мыбы хуэдэуэ, ара тщӏыхэр. Фирмэм къыдигъэкӏырэ пластик пакетхэр зэфэшъхьафых. Яинагъэкӏэ бгъэхэӏу зэрыфэщтым къыщегъэжьагъэу къуахьлъатэ зэрэбгъэуцошъущтым нэсыжьэу къашӏы. Къэмланэхэр зыщэфхэрэр хьазырэу яӏэх. Ахэм ялъэӏу елъытыгъэу пчъагъэр къыдагъэкӏы. Ди фабрикэр абы нэхъ къабзэ къыдрагъэкӏым дунейм, ди фабрикэу Корее догъакӏуэ, Щаным догъакӏуэ, Италие догъакӏуэ, Алманием догъакӏуэ ха багхэр. Ахэр солар пакэхэр иралъхьэри ящэ абыкӏэ. Псауныгъэмкӏэ кӏо зи къыогоон къыхэкӏырэп, ара къабзэ зыфаӏорэр? Къабзэ, но къабзэс, нтӏанэ нэхъ къабзэ лэӏэнно мыбыхэм загъуэрэ мыхэри къабзэс, шхынхэри дэплъхьэфыну, лейхэри дэплъхьэфыну, бэс адрейхэр нэхъ къабзэ дыдууэ зы ash жаӏэ. Ash-р ар лабым яхьри ягъэс. Щагъэсым и де 10 parts of million жаӏэуэ абы нэс къабзэ дыдууэ къагъуэт. Nexus Plastic-р Америкэм зыщылажьэрэр илъэс щэкӏ фэдиз хъугъэ. Ипащэу Шолэхъу Маруан Иорданием къыщыхъугъ. 1193 илъэсым кӏэлэ ныбжьыкӏэр ӏофшӏэн лъыхъоу Америкэм къэкӏогъагъ. Сэ а уахътэм си адэ къуэшым дэса мыбым и дет къакӏуэри, и дет ща. Итӏанэ си адэ, си анэ ди ӏыхьлыхэр къытшэжа тӏэкӏу-тӏэкӏурэ. Иджы си шыпхъур, си къуэшхэр Калифорние щыӏэс. Си ани абы щыӏэс. Си адэ кӏуэжри хасэм Налшык абым дунейм ехыжа. Шолэхъу Маруан къыздэкӏуагъэ къэралыгъом щеджагъ, шъхьапэ хъущт гъэсэныгъэ зэригъэгъотыгъ, сатыушӏыным иамалхэр къызӏэкӏигъэхьагъэх. Фабрикэу непэ зипащэм менеджерэу щылэжьэнэу Маруан ригъэжьэгъагъ. Апэ акцие заулэ зэригъэгъотыгъ, нэужым фирмэр зэрэпсаоу къыщэфыжьыгъ. Тӏэкӏу-тӏэкӏурэ нэхъ ин щӏыуэ, нэхъ ин щӏыуэ 1998 Калифорния къыӏутхащ абыкӏэ. Абыкӏэ иджы си щӏалэ щӏэ vice president of sales-у, абыми шэшэн щӏалэ щолажьэ, тхьэмадэуэ, зы адыгэ щӏалэ Тӏэлгьэт Абазэу абым щолажьэ иджы. Ахэр тхьэмадагъэс абыкӏэ. Маруан ибизнес ыгъэӏорышӏэнымкӏэ иунагъо иӏэпыӏэгъу. Зы кӏалэр Калифорнием щыӏэ фабрикэм лъэплъэ, ишъхьагъусэрэ джыри изы кӏалэрэ Нью-Джерсикӏэ иӏэпыӏэгъух. Шолэхъу Тамыр юристэу еджагъ, ау исэнэхьаткӏэ лажьэрэп. Ятэ гоуцуагъэу хъызмэтшӏапӏэм иӏофхэр зэпегъафэх, къыдэгъэкӏыжьын цеххэм ынаӏэ атет. Шъхьагъусэр зэпхыныгъэхэм алъэплъэ. Сэ сы Human Resource Manager мыбыкӏэ. Итӏанэ Калифорнии сы президент. Тхьэмадэс, Калифорние щӏыпӏэм тхьэмадэс хьэзырым. Абыи компание диӏэуэ пластикхэр мыбы хуэдэу догъэлажьэ. Мырэущтэу унэгъо бизнесхэр америкэ адыгэхэм агъэпсыгъэу щысабэ мы хэгъэгум къыщытлъэгъугъ. Цыхьэ зыфашӏырэ цӏыфхэр къызгуагъэуцуагъэхэу мэлажьэх. Етӏани гу зылъыттагъэхэм ащыщ адыгэ тхьаматэхэр зиӏэ хъызмэтшӏапӏэхэм ащылажьэхэрэри адыгэх. Nexus Пластикыр Шолэхъ Марыуан къытигъэлъэгъуфэ тилъэпкъэгъубэхэм таӏукӏагъ. Ди щӏалэхэр Адие Хьэсэн игъэсагъ. Мыри Махьмуд. Мафэшӏу дэу щыт. Абдалла. О хэтмэ уащыщ? Таущхэ сащыщ. Таущхэ. Сыд уицӏэ? Абдалла. Фабрикэм хэт линиехэр нахьыбэ зэришӏыщтым Марыуан дэлажьэ зэпыт. Бэмышӏэу зэрагъэгъотыгъэ амалыкӏэхэм яушэтын нэӏуасэ тызфэхъугъэ ӏофшӏэ купыр ыуж итыгъ. Тигущыӏэ кӏыхьэ тымышӏэу яӏоф кӏэкӏынэу тафэлъаӏуи тылъыкӏотагъ. Зичэзыу цехым, зичэзыу тилъэпкъэгъухэм тащыӏукӏагъ. Пластик къэп дощӏ, къэпышхуэщ, мопхуэдэ сандыкъхэм иралъхьэу къабзэу щытыным щхьэкӏэ. Иджы мыпхуэдэу пӏащӏэу щытщ, ауэ узыфае щиплъхьэкӏэ мо плӏимашхуэр ину мэхъу. ӏоф зэрэшъушӏэрэр тхьапш сыхьатия? Сыхьатий. Гущыӏэгъу тызфэхъугъэхэм къызэрэтаӏуагъэмкӏэ, анахь къэмлэнэ къабзэхэр зыӏутхэ линием къыщыдагъэкӏы. Япшъэрылъ елъытыгъэу санитарнэ шапхъэхэм адиштэу ежьхэри фэпагъэх. Цехыр инэп, нэбгыриймэ зы ӏофшӏэгъу уахътэм ӏоф щашӏэ. Тэ тызыкӏогъэ мафэм мыщ чӏэтыгъэр зэкӏэ адыгагъэх. Макӏэ хъурэ лъэпкъыр зэрэӏыгъ, нэмыкӏэу зыхъукӏэ къябэкӏырэ лъэпкъхэм ахэткӏуахьыщтых. Мырэущтэу зэкъотынхэ шэныр зэрэчӏамынагъэм хэхэс адыгэхэр 190 хъугъэу ӏэкӏыбым къыщызэтригъэнагъэх. 1200 илъэсхэм ауж Америкэм адыгэ лъэужыкӏэхэр кощыгъэх. Ахэм янахьыбэрэр ныбжьыкӏэх, студент программэкӏэ ӏоф ашӏэнэу кӏуагъэу къэтых. Дыгулыбгъо Азамат иапэрэ кӏогъум 70 иныбжьыгъ. Студент визэкӏэ къакӏуи мэзиплӏэ мы къэралыгъом щылэжьагъ, изэхэтыкӏэ кӏырыплъыгъ. Ежьыр бэнакӏоу зэрэщытым елъытыгъэу зыуж ит спорт лъэпкъымкӏэ Америкэм гъэхъагъэхэр щишӏынэу ылъыти, ятӏонэрэ илъэсми мы хэгъэгум къыгъэзэжьыгъ. Илъэсиплӏ ипэ сыкъэкӏуауэ щыта, сыкъызэрыкӏуар спортым ехьэлӏауэ сыкъэкӏуа, спортым теухуауэ зэхьэзехуэхэм сыхэтыну. Абы теухуауэ сызэрыцӏыкӏурэ спортым сыхэтщи, цӏыхухэр згъэсэну, сэ зэзгъэщӏаӏамэ, зыщӏыпӏэ сынэсаӏамэ, а сэ сыдынэсам цӏыху спортым теухуауэ зигу илъхэр абы хунэзгъэсыну сигу илъу сыкъэкӏуа. Азамат Къэбэртэе-Бэлъкъарым ит къалэу Баксан къикӏыгъ. Зыпылъ спортым фэзгъэсагъэр ят. Зэрэныбжьыкӏэм емылъытыгъэу хэгъэгу чыжьэм кӏалэр ащ къытӏупщыгъ. Амалэу мыщ щигъотыщтхэр зэрэнахьыбэр къыдыхилъытагъ. Сызэрыцӏыкӏурэ къэрал куэдми сыкъришэкӏа, зэмыщхь къэрал куэд тлъэгъуа Европэмкӏи, Азиемкӏи, зэхьэзехуэкӏи, тренировкэкӏи дыздэщымыӏа къэрал къапщтэмэ щыӏэжкъым, ауэдэу уегупсысым, ауэ икӏэм-икӏэжым мыбы сыкъыщӏэкӏуар иджыпсту теухуауэ MMA жыхуаӏэ Mixed Martial Arts, смешанные боевые искусства мы Америкэм нэхъ къыщыхъуу, мыбыкӏэ нэхъ щыпопулярнэу щыт, цӏыхухэм нэхъ здафӏэфӏу. Итӏанэ сыщӏалэт, си щӏэдзэгъуэти, си гугъащ мыбы си ӏуэхур нэхъ щыкӏуэтэнуи, Алыхьым и шыкуркӏэ иджыпсту хуэмурэ зеӏэт, дигу ирохь. Мы спорт лъэпкъыр Бразилием къыщежьагъ. Бэнэкӏэ зэфэшъхьафхэр агъэфедэхэзэ спортсменхэр зэпэуцужьых. Америкэм мы бэнакӏэр джыдэдэм анахь къыхахыгъэу ашӏогъэшӏэгъонэу зыпылъхэм ащыщ. Азамат ар дэгъоу къыгурыӏуагъ ыкӏи шъхьапэ хъунэу уахътэр егъэфедэ. Ахъщэ зэрылъ зэнэкъокъу зэфэшъхьафхэм зэрахэлажьэрэм имызакъоу егъэджэн сыхьатхэр къызэӏуихыгъэх. Спортзал зэфэшъхьафищмэ чэзыу-чэзыоу якӏуалӏэзэ бэнакӏэ арегъашӏэ. Щӏэпшын хуей. Мы лъакъуэр щӏэпшкъым, щӏалэ, мы лъакъуэра щӏэпшын хуейр. Азамат ышнахьыкӏэу Ащэмэзи гъорекӏо Америкэм къыщагъ. 70 зыныбжь кӏэлэцӏыкӏур мыщынэхэу янэрэ ятэрэ къэралыгъо чыжьэм къатӏупщыгъ. Шынахьыжъым джащ фэдизэу цыхьэ фашӏы. Ащэмэз гурыт еджапӏэм макӏо, ныбджэгъухэри ышӏыгъахэхэу къыхегъэщы, тӏэкӏу-тӏэкӏузэ щыӏэкӏакӏэм хэгъозагъ. Мырэущтэу ышнахьыжъ ыдэжь къызэрэкӏуагъэм щэгушӏукӏы. Ащ фэдэу бэнакӏэ зэригъэшӏэныр ежьми игугъу. Апэрэ уахътэм Нью-Джерси щыпсэурэ адыгэхэр Дыгулыбгъо зэшхэм яӏэпыӏэгъугъэх. Америкэм къызэкӏохэм черкес нэӏуасэхэр бэу ашӏыгъэх, Адыгэ Хасэм ищыӏакӏэ хэгъозагъэх. Адыгэхэм сахэта, адыгэ куэд мыбы ауэдэу щыӏэу сщӏакъым. Абдей дыщыӏэм щыгъуэ ауэдиз цӏыху мыбы адыгэу щыӏэу, ауэдэу ягъахъэу тщӏакъым, ауэ сыкъэкӏуа нэужь ӏейуэ си гуапэ хъуат адыгэ зэрыӏыгъыу щыслъагъум щыгъуэ. Япэ зэхьэзехуэм сыщыкӏуам щыгъуэ адыгэ макъхэр си цӏэр къраӏуэу щызэхэсхам, еуэ, еуэ жаӏэу ауэдэу щызэхэсхам щыгъуэ ӏейуэ си гуапэ хъуауэ щыта. Аращи, дэгъуэщ ар адыгэхэм дейм де фӏыуэ дыщыӏэщ. Азэмат непэ илъэс 92 ыныбжь. Зыпылъ спорт лъэпкъымкӏэ гъэхъэгъэ инхэр ышӏынхэу джыри къэт, еӏо. Зы мэфэ зыгъэпсэфыгъо къыхэмыфэу кӏалэм ухьазырынхэр екӏух. Ащкӏэ тренер дэгъу иӏэу къыхегъэщы. Къызэриӏуагъэмкӏэ, ар Бразилием щыщ, бэнэкӏэ зэфэшъхьафхэм хэшӏыкӏ ин афыриӏ. Спортым теухуауи, си командэри сытри, си основной составыр урысыбзэкӏэ зэрыжаӏэм хуэдэу мыдейра здэщыӏэри, си бизнес ӏуэхукӏи мыбы нэхъ селъыта сыхъуащи, си гъащӏэм и нэхъыбэр мыдейрагъэнщ щысхьынур, ауэ сытым дежи ди хэку дыкъыздикӏар ди гум зэи икӏыжкъым, хэкур хэкущ. Алыхьым жиӏэмэ, зэрыхъукӏэ абыкӏи згъэзэжын сигу илъщ сыщыӏэну, мыдейм де зэзгъащӏэу абыкӏэ щыӏэ спортсменхэм, абыкӏэ щыӏэ щӏалэхэм зэрыхъукӏэ езгъэсэну ӏэмал ауэдэхэр сигу илъщ. Америкэм къэкӏонышъ ӏоф щишӏэнэу, испорт ухьазырыныгъэ хигъэхъонэу Азэмат гущыӏэ зэритыжьыгъагъ. Ныбжьыкӏэ дэдэу хышхор къызэпичи, иӏуагъэ ар къыфэкӏуагъ. Зичэзыу пшъэрылъэу ыгъэуцугъэр джы хэкум екӏужьырэ гъогум епхыгъ. Шъыпкъэ, ау къодыеу ыгъэзэжьынэу фаеп. Лъэгэпӏэ инхэм анэсыгъэу, лъэкӏырэ амалрэ иӏэу ядэжь кӏожьы шӏоигъу. Кӏэлэ нэутхэм ари къызэрэдэхъущтым тицыхьэ телъ. Лъэпкъ ӏэпэщысэхэмкӏэ ӏэпэӏасэхэр сыд фэдэ къэралыгъо тыкӏуагъэми таӏумыкӏэу къыхэкӏырэп. Апэрэ пчыхьэзэхахьэу тызэрихьылӏэгъагъэм адыгэ тамыгъэ сурэтхэр апчым тетхэу щытлъэгъугъагъэх. Ахэр зиӏэшӏагъэхэм нэужым нахь кӏасэу гущыӏэгъу тыфэхъугъ. Хъуажъ Самыр сурэтшӏыным феджагъэу щыт. Адыгэм идунай щызэлъашӏэрэ сурэтышӏэу Фатхьи Мыхьамэт иеджапӏэ къыухыгъ. This is like 20 years ago. Yeah, I went to the market, seeing Мыщ фэдэ ӏэрышӏыгъэхэм сазыпылъыр илъэс 90 хъугъэ. Мы къэралыгъом щыпсэурэ цӏыфхэм ӏэкӏэ шӏыгъэ пкъыгъохэр ащ фэдизэу ашӏобылымыщтыгъэхэп. Ау аужырэ уахътэм унэкӏоцӏхэм ӏэпэщысэхэр нахь къябэкӏы хъугъэ. Ащ елъытыгъэу си ӏофшӏагъэхэм бэ къакӏэупчӏэрэр. the stuff home, started doing the same style. Шӏогъэшӏэгъонэу уахътэ лые иӏэ зыхъукӏэ зыпылъыгъэ ӏофыр Самыр джы федэ къэкӏуапӏэ фэхъугъ. Мыр иӏофшӏэн шъхьаӏэп, ау джы нахь игъэкӏотыгъэу дэлажьэ. Сайт къызэӏуихыгъэу иӏэпӏэсэныгъэ мэкъэгъэӏу фешӏы. Америкэр джыдэдэм зэрэщытыр унэм имыкӏхэу зыфаер зэкӏэ интернеткӏэ цӏыфхэм зэрагъэгъоты. Самыр а шапхъэхэм шӏэхэу арыуцуагъ ыкӏи иӏофшӏагъэ къыкӏэупчӏэхэрэм ялъэӏу псынкӏэу афегъэцакӏэ. This is a glass. Апэ апчым сурэтыр тесэшӏыхьэшъ, итӏанэ мыжъохэмкӏэ сэгъэпкӏэжьы, шъо зэфэшъхьафхэмкӏэ сэгъэлэжьы, зы ӏофшӏагъом анахьыбэмэ сыхьатиплӏэ сыпэлъы. I start my painting on using the gold lines. Лъэпкъым икъэбар зыӏуатэрэ сурэтхэр Самыр иӏэпэщысэхэм боу къахэфэх. Сирием къыщыхъугъэ кӏалэм арапыбзэри дэгъоу ешӏэ. Ащ елъытыгъэу Къурӏан лъапӏэм иаятхэр анахь къыдэхъухэрэм ащыщ. Адыгэ ӏэпэӏасэхэм яӏофшӏагъэхэми Самыр алъэплъэ. Мыщ фэдэу апч сурэт шӏыгъэхэр адыгэ хэкум щашӏхэу зэхихыгъ. Республикэм къеблэгъэнышъ, лъэпкъ ӏэпэӏасэхэм гъэсэпэтхыдэ гущыӏэгъухэр адишӏыным Самыр кӏэхъопсы. Ар къыдэхъуным изы дыуахь тхыгъи фигъэхьыгъ. Америкэм илъ щыӏэкӏэ чъэрым къыщимынэнхэм сыдэущтэу къыблэ рэхьат щыӏакӏэм къыхэкӏыгъэ адыгэхэм зэрагъэсагъэ. Сирием къикӏыгъэ адыгэ унэгъо заулэмэ адэтшӏыгъэ зэдэгущыӏэгъухэр тикъыкӏэлъыкӏорэ къэтын хэтыщтых. Яшэн зекӏуакӏэхэр мы хэгъэгум зэрэзэблихъугъэхэр къэтӏотэщт.